Waktu terus berlalu tanpa ku sadari yang ada hanya aku dan kamu. Teruntuk kamu, seseorang yang menjadi tokoh utama dalam ceritaku. Aku tahu cerita kita memang pasti akan berakhir suatu hari nanti. Entah nanti kamu pergi untuk bahagia, atau mungkin aku yang pergi demi melepasmu bahagia. Setidaknya sebelum cerita kita selesai, izinkan aku membuat ceritanya seindah mungkin ya. Kau tahu, kamu berhasil menempati posisi terdalam dalam hidup seseorang, yaitu aku. Kita terlalu dalam. Jadi maaf kalau misalnya aku tidak melepasmu begitu saja. Kau tahu, kamu satu-satunya alasanku bisa tersenyum kembali. Setelah sebelumnya sudah terlalu lama bertahan dengan cinta yang salah. Aku tahu, kita tidak untuk selamanya. Kita ini sementara. Tapi dalam sementara itu, kamu sudah berhasil menjadi yang pertama. Sosok pertama yang datang saat aku sedang tidak baik-baik saja. Sosok pertama yang peluknya selalu berhasil menenangkan, yaitu kamu. Seistimewa itu ya kamu di hidupku. Semoga aku juga istimewa buat kamu. Ya, hanya semoga. Aku tidak berharap banyak kok. Cukup kamu beri waktu untuk bersama saja, aku sudah bahagia. Sedalam itu aku di kamu. Maaf kalau aku tidak akan pergi dari hidupmu, sekalipun kamu yang menjauh. Tolong kasih ruang untuk aku bisa berada di sampingmu, walaupun hanya untuk sekedar mengingatkan sarapan dan mengucapkan selamat tidur setiap malam. Kamu terlalu dalam dan akan selamanya di sana. Karena hanya di kamu, aku berhasil menemukan bahagia yang tepat. Kuharap semuanya akan tetap begitu, dimana aku menjadi tokoh utama dalam hidupmu, dan kamu jadi pemeran terbaik dalam hidupku. Kamu terlalu baik, tapi kadang aku mencintaimu terlalu jahat. Maaf ya, bukannya egois, tapi kadang aku suka lupa bahwa kamu bukan seutuhnya milikku. Jangan pergi ya, karena aku tidak bisa mencintai hati selain kamu. Saat ini, kamu satu-satunya, dan akan selamanya begitu. Jangan pergi. Aku mohon. Aku serius waktu aku bilang aku ingin menjadi kamu yang terakhir. Tolong izinkan aku mewujudkan kalimat itu ya. Jujur aku tidak bisa mencintai orang lain lagi. Semuanya ada di kamu. Kamu baik. Pernah buat aku bahagia sebahagia mungkin. Biarkan cerita kita indah dulu ya. Setidaknya sampai waktuku habis di bumi. Hanya dirimu yang pernah tenangkanku dalam pelukmu saat ku menangis. Bila aku harus mencintai dan berbagi hati, itu hanya denganmu.
Teruntuk seseorang di balik alasan. Entah aku bingung harus dengan cara apa lagi agar aku bisa menemukanmu. Aku bingung. Langkahku kaku. Pergimu begitu sakit, layaknya seseorang yang harus pergi tanpa alasan. Padahal hadirmu di dunia adalah sebuah alasanku bisa menjadi hidup selayak ini. Kamu yang membuatku sekarang menjadi pandai merangkai kata, menciptakan ribuan diksi, lalu menari di atas lukaku sendiri. Di dunia ini banyak pria, tapi tidak ada yang seperti kamu. Hadirmu unik, jiwamu lucu. Aku bingung, kenapa hal-hal yang tidak mungkin semuanya bisa terwujud karena kamu. Kamu yang berhasil menjadikan aku seorang penyair, tapi kamu juga yang sekarang mungkin sedang tidak mendengarkan aku berpuisi. Pergimu itu loh terhebat, yang sampai sekarang pun aku bingung bagaimana harus menyembuhkannya. Di luar sana banyak yang bertanya, sebenarnya siapa sih sosok di balik seorang aku? Dan selama ini aku bingung bagaimana harus menjawab. Aku bingung, apakah aku harus mengenalkanmu kepada mereka atau tidak? Atau sebaiknya justru kupendam sendiri sosok kamu yang hilang? Menurutku itu semua tidak adil. Tidak adil kalau hanya aku yang dipuji. Tidak adil kalau mereka tidak mengenalmu. Tidak adil kalau mereka tidak berterima kasih kepadamu. Kamu yang berhasil menjadikanku hebat. Aku rindu senyummu. Aku rindu tepukan pundak darimu. Itu semua bisa menenangkanku. Sekali lagi, aku ingin hidup di masa lalu. Karena menurutku semuanya sia-sia jika tanpa kamu. Aku bisa hidup selayak ini semuanya karena kamu. Kalau tidak merepotkan hatimu, aku ingin hidup di sampingmu. Aku ingin hidup di atas kamu. Dan aku yakin aku akan semakin hebat jika denganmu. Kalau misalnya kamu sedang mendengar ini, itu tandanya sedang rindu. Aku tahu hatimu tertinggal di sini. Aku tahu kamu pasti sedang senyum-senyum sendiri kan? Terima kasih ya. Berkatmu aku menjadi lebih indah. Kuharap semua orang yang sedang mendengarkan ini turut mengaminkan doa kita. Meskipun sekarang pergimu terlalu jauh dan langkahmu terlalu rapuh, semoga kita bisa kembali bersama-sama menertawakan semesta. Aku rindu, sangat rindu. Aku benar-benar rindu kamu. Aku ingin ditepuk lagi pundaknya seperti dulu. Aku rindu senyummu. Kau tahu, setiap kali aku berhasil melewati sesuatu, aku selalu bayangkan kamu sedang tersenyum di depanku. Dan kau tahu, semua yang aku capai hari ini selalu ada bayangmu di sana. Aku heran, kamu sudah pergi sekalipun namun tetap bisa membuat aku hebat. Aku heran sama kamu. Kamu tercipta dari apa sih? Kenapa Tuhan bisa menciptakanmu sesempurna itu? Aku heran. Dan aku tidak tahu semua jawabannya. Sekali lagi,
Kalau kamu sedang mendengar ini, aku harap kamu pulang ya. Karena di sini rumahmu sudah megah, sudah sangat layak untuk huni. Pulang ya. Jangan terlalu nyaman di ruang kedua. Ku harap jangan. Karena kamu, aku hebat. Karena kamu, aku bisa. Terima kasih, sampai jumpa. Entah jumpa untuk kembali menyatu, atau jumpa untuk kembali berpisah. Membawa amin paling serius seluruh dunia. Bayangkan betapa cantik dan lucunya gemuruh petir ini disanding rintik-rintik yang gemas dan merayakan amin paling serius seluruh dunia. Teruntuk aku, kadang pernah terlintas untuk belajar melepaskan. Meski sebenarnya hati menolak berpisah. Aku sudah terlalu dalam menatapmu. Sampai perih pun ku anggap manis. Entah ini memang kamu yang benar-benar mencintai, atau hanya aku yang sebetulnya berharap dicintai. Aku pergi ke atas bukit, lalu menatap lampu-lampu yang berkertap saling memantulkan cahayanya. Sambil sesekali aku berbisik dengan diriku sendiri. Kenapa aku di sini? Kenapa aku begitu nyaman dengan rumah yang belum kukenal pasti si tuan rumah itu? Apakah aku ini diizinkan masuk, atau hanya di teras saja? Lalu disuguhkan kopi pahit dengan terlalu banyak gula, sehingga membuatku mabuk kemanisan yang sebenarnya hanyalah kepahitan yang tersamarkan gula. Aku suka kopi yang apa adanya. Lebih-lebih, si pembuatnya menceritakan langsung bagaimana prosesnya. Ya, langsung. Tanpa basa-basi, yang akhirnya benar-benar basi. Aku masih duduk sendiri di ujung bukit kota, yang jika aku maju sedikit lagi, mungkin aku akan lenyap. Mungkin aku akan lenyap dari pandangan bumi. Aku hancur. Dan berharap kamu datang lalu memelukku dari belakang. Tolong, genggam lagi tanganku ini. Pastikan benar menggenggamnya dengan rasa, bukan dengan iba. Terserah kamu menganggap apa si aku yang bodoh ini. Kepandaian nalarku sudah hilang semenjak aku mengenalmu. Aku dulu pandai matematika, pandai kimia, dan pandai menafsirkan definisi-definisi sulit yang mungkin tidak semua orang bisa paham itu. Si aku yang pandai itu sudah mati. Buihnya menyisakan luka. Arangnya meninggalkan debu. Terbang ke langit berganti dengan si aku yang bodoh. Ada-ada saja ya rasa ini. Tuhan menciptakan manusia dengan berbagai rasa, tapi aku tidak mengerti. Manusia macam apa kamu ini? Aku sudah berjuang, kamu patahkan begitu saja. Untuk apa memberi peluang kalau kamu masih ingin mengulang? Mengulang apa?
apa yang kamu dan rumahmu lakukan di masa lalu. Lalu ketika teman serumahmu itu pergi, kamu merangkak datang kepada aku membawa hati yang kosong itu. Aku pikir aku siap mengisinya. Aku pikir kamu akan membiarkanku menggantikan ruang tersebut. Lagi-lagi, si aku yang bodoh ini terlalu banyak berhayal. Si kamu yang datang tadi tidak memintaku untuk menetap. Ternyata dia hanya mencari pembantu untuk rumahnya yang kosong tadi. Tidak apa-apa. Dan aku masih baik-baik saja. Setidaknya aku masih bisa menatap wajahnya setiap hari. Merapikan tempat tidurnya, memberinya sarapan, menyiapkan baju terbaiknya, agar dia dapat segera menemukan penghuni rumahnya lagi. Aku ingin melihatnya bahagia, meski definisi bahagia menurut dia itu bukan aku. Bukan si aku yang bodoh ini. Aku hanya bayang-bayang yang terjebak tafsiran kata. Lalu aku akan pergi jauh dan tidak tahu kemana. Mungkin di atas bukit kota ini aku akan berakhir. Selamat tinggal rumah. Selamat tinggal kopi yang pahit. Selamat tinggal kamu. Ini adalah sepenggal kisah dari introvert untuk dunia, tentang ribuan alasan yang membutuhkan kenapa dan mengapa. Apa kita beda? Mungkin keasingan yang membuat sedikit memejamkan mata akan jadi lebih menenangkan. Bukan aku tidak ingin mengenalmu, lebih-lebih pribadimu, si periang dan penuh warna. Sedang aku hanya menokrom yang sendu, kesana kemari mencari pewarna yang setia, seorang pewarna yang tidak butuh kata. Karena aku tidak pandai berkata-kata, bisaku hanya mendamaikanmu dengan rasa. Apakah dunia merah jambu harus selalu dipenuhi dengan rayu? Aku sering menanyakan hal itu dengan beberapa orang yang aku temui. Seperti kuli yang sedang berkeringat untuk memenuhi nafkah keluarganya, juga si pengayuh beca yang sedang mencari uang untuk sepatu baru anak kecilnya. Aku bertanya kepada mereka, apakah mencintai harus selalu dengan kata? Mereka jawab, tidak. Karena banyak pengorbanan yang jauh lebih bermakna dari semua kata yang berdiksi sempurna. Lalu apakah salah jika aku mencintaimu tanpa kata? Dunia ini sudah penuh dengan kata-kata. Diksi-diksi yang indah kadang dirangkai untuk mengelabui korbannya. Seperti petinggi yang berjanji akan memakmurkan rakyatnya. Namun, setelah berhasil menduduki jabatannya, justru banyak yang hanya memperkaya dirinya. Dua perbedaan yang kontras telah aku temui di negeri ini. Ada yang mencintai dengan kata, ada yang mencintai dengan rasa. Lalu apa kamu mau? Hanya kujanjikan ribuan rayu, lalu ku tinggal pergi. Aku bukan penyair yang pandai merangkai diksi. Aku pecinta yang sedang butuh warna. Karena warnaku sebelumnya sudah direnggut dengan senja-senja bajingan yang tidak tahu diri. Ditunggu dari siang, namun pergi begitu saja dengan malam. Orang pendiam seperti aku bisa apa? Mencintai juga tidak pantas, apalagi memiliki. Aku monokrom. Aku tanpa warna. Duniaku saat ini hanya hitam dan putih. Orang bilang seperti piano, yang tinggal bagaimana aku memainkannya.
Tapi menurutku, aku juga butuh warna sepertimu. Karena instrumen musik piano tidak begitu indah tanpa hadirnya seorang kamu. Penuh harapan untuk mencintaimu, setulusnya aku akan terus menunggu, menanti sebuah jawaban untuk memilikimu. Sepenuhnya aku ingin memelukmu, mendekat penuh harapan untuk mencintaimu. Setulusnya aku akan terus menunggu, menanti sebuah jawaban untuk mencintaimu. Aku tak bisa luluhkan hatimu, dan aku tak bisa menyentuh cintamu. Selamat datang Oktober, bulan dimana aku ingin cerita banyak hal tentang penantianku yang berujung pulang, dan tentang harapan-harapan yang harus kurelakan begitu saja. Hari-hariku kini datar, karena perginya yang tanpa jejak itu pelan-pelan meninggalkan luka yang susah mengering. Kau tahulah, aku ini sudah penuh luka, ditambah lagi senyuman yang sulit dilupakan kadang lewat begitu saja di pikiran. Itu yang membuatku sekarang sering diam sendiri, bicara dengan angin, dan menangis sendiri sampai pagi. Kalau saja pergimu itu sehari 2 hari setelah mengenalmu, aku tidak apa. Tapi ini waktu yang cukup lama terlewati bersama. Lantas kamu bisa secepat itu hilang. Kau tahu, hilangmu itu menyisakan kenangan. Aku muak dengan waktu, dan aku juga tidak suka mengenang. Padahal harapan di depan sudah hampir kita tatap bersama. Aku pernah menggenggam tanganmu dan menuntunmu bersama. Aku dulu berharap kita sampai menua berdua, di mana ada aku yang membantumu berjalan saat tubuhmu sudah mulai bergetar. Matamu yang tidak lagi jernih melihat senyumku, juga bibirmu yang di sana selalu ada namaku. Tapi waktu harus menghapus semuanya. Rencana indah menua berdua. Padahal kita hanya harus melupakan bahwa pernah adanya hadirku dalam hidupmu, dan juga jiwaku yang pernah kau genggam sampai larut. Kini Oktober datang dan memaksa kita untuk tidak saling mengenal, juga agar hati kita tidak lagi melebam. Dan pergimu itu, aku rasa cukup untuk membuatku belajar dan mengerti bahwa setiap temu akan pergi setiap harap yang selalu mengharap, akan menguap, hilang, hujan, lalu meninggalkan kenangan. Serta tulus cintanya, bersinarlah terus sampai nanti. Lagu ini Di sana ada hujan, ada terik, tapi kadang teduh.
Saya tahu saya tidak mudah untuk menjadi tumpuan, tapi dari awan saya belajar banyak tentang menguap, bersatu, hujan, lalu jatuh. Jangan mudah jatuh ya. Saya belum siap ditimpa hujan 2 kali. Bajuku masih basah dari hujan sebelumnya. Tolong jangan teduh. Saya butuh itu. Awan, saya ini bingung. Saya ini rapuh. Masih banyak jalan yang harus saya telusuri. Masih banyak mimpi yang ingin saya wujudkan. Tapi di tengah-tengah perjalanan ini, saya sepi. Temaninya. Saya belum pernah berlari keluar rumah. Tolong ajak saya terbang. Saya ingin melihat rumah dari atas. Tenang, teduh, rindu. Jangan datang kalau misalnya cuma mau mengasih hujan. Karena sejauh ini memoriku tentang hujan isinya hanya tentang kehilangan. Kalau mau hilang, hilang sekarang. Jangan nanti. Nanti susah lupanya. Saya ini terlalu dalam perihal mencintai seseorang. Kalau sekadar mau singgah, maaf awan, saya lagi gak terima tamu. Saya butuh penghuni. Sebelumnya pernah ada yang singgah. Dari situ, sayangnya malah makin rapuh. Awan, titip pesan buat tuanmu. Pelan-pelan ya. Ceritanya jangan buru-buru. Nanti semuanya sendu. Kita mulai dari awal ya. Nanti ujungnya biarin semesta aja yang nentuin. Kita gak berhak. Yang kita tahu cuma usaha, menunggu, rindu dan pulang. Banyak banget pesan dari awan. Banyak banget yang neduh di bawahnya. Pasti saya orang yang kesekian. Awan, kamu terlalu tinggi. Saya bingung. Langitmu itu untuk siapa? Kalau memang buat saya, tolong ajak saya terbang. Tapi jangan ketinggian. Nanti sayapmu gak kuat. Saya juga gak mau bebanin kamu. Istirahat sebentar. Kita jalan pelan-pelan ya. Siapa tahu sebentar lagi kita sampai. Dari sisi mana lagi aku tidak mengagumimu? Seorang dengan tatapan lembut yang menghanyutkan. Aku terlalu lemah, meluluh. Aku tidak pernah dilihat, padahal aku suka memandangmu dari jauh walaupun hanya diam-diam. Diammu hanya tidak ingin membuatmu pergi. Jika rasaku ini terlalu salah, tolong maafkan. Aku tidak bisa memilih kepada siapa aku harus jatuh cinta. Karena rasa itu tiba-tiba datang dan menyeruak ke seluruh aku. Biar saja aku yang mencinta. Kalau kau hanya menjadi hangat, setidaknya jangan sampai menjadi angin yang terbang, pergi, lalu mengabur. Biar saja aku tetap menunggu matahari terbenam. Silaunya harapan sudah membotakkan mataku.
ingin senja yang teduh. Aku ingin sedikit rebahan yang tenang, agar tubuhku juga tetap utuh, tidak seperti jiwaku. Ia runtuh, melebur bersama mimpi yang selamanya akan menjadi mimpi. Aku senang September datang, karena akan ada banyak senja yang menenangkan di ujung sore. Bersamamu dulu kita pernah berencana melihat senja berdua, tapi kamu salah, karena kamu selalu menunggu senja di musim hujan. Coba saja kamu lihat ke sini, ada aku yang selalu menunggumu meski kehujanan. Itu kan yang kamu mau, meninggalkanku seorang diri dengan baju yang basah karena sebuah harapan yang ternyata hanya dibanjiri air mata. Aku tidak sakit, masih banyak hal yang jauh lebih menyakitkan dari hal ini. Seperti kamu yang diciptakan Tuhan bukan untuk aku, seperti senja yang sudah aku tunggu dari siang, lalu tiba-tiba hujan. Pergi saja. Aku senang pernah memiliki rasa ini. Aku senang karena akhirnya rasa ini akan menjadi rasa orang lain. Teruntuk seseorang yang pernah berlalu lalang di kehidupan aku. Kamu apa kabar? Bahagianya dijaga baik-baik ya. Walaupun aku tahu aku sudah gak berhak lagi jadi alasan kamu buat bahagia. Setidaknya kita pernah ada cerita. Dan malam ini aku mau cerita tentang banyak hal. Tentang hari-hariku setelah kepergianmu, juga tentang orang-orang baik yang datang setelah senjamu usai. Kau tahu, sejauh ini kamu masih menjadi pemeran terbaik dalam skenario hidupku. Sayangnya episode kita sudah selesai. Kamu sudah bertemu akhir, sedangkan aku baru mau mulai melangkah. Panjang umur untuk setiap hal baik yang pernah aku tanamkan di diri kamu ya. Karena setelah tidak denganmu, aku gak tahu apakah pengganti peranku sekarang seistimewa aku yang dulu. Setelah tidak denganmu, aku jauh lebih kuat lagi. Aku belajar tentang banyak hal, bahwa sebenarnya hilang itu pasti, dan waktu tidak bisa ditebak. Esok, lusa, atau kapanpun, itu semua akan tetap hilang tanpa aba-aba. Tidak perlu persetujuan siapnya kamu. Aku mau cerita. Sejak kamu pergi, aku sempat hancur. Aku sempat menyalahkan diriku atas perginya seseorang yang aku sendiri tidak bisa memaksa untuk tetap tinggal. Dari situ aku berpikir, hei aku, udah dong. Terima kasih untuk perjuangannya selama ini. Usaha kamu sudah luar biasa. Selebihnya, biarkan semesta yang ambil perannya. Udah ya, kamu baik. Beri pelukan terhebat untuk dirimu sendiri. Setelah tidak denganmu, dan setelah luka darimu sembuh, saat ini aku sedang berada di fase dimana mau kenal sama aku, selamat datang. Dan mau pergi lagi juga selamat jalan. Untuk mau terima aku apa adanya.
untuk menyayangi sisi kurang dariku sepenuhnya. Terima kasih untuk lalu lalangnya. Terima kasih untuk hari repot yang pernah aku libatkan hati terlalu dalam. Kamu baik, dan selamat menjadi baik untuk bahagiamu yang sekarang. Karena hakikatnya, bahagiaku bukan tanggung jawab orang lain untuk memenuhinya. Itu hanya tentang aku dan diriku. Sampai jumpa ya. Dan terima kasih pernah ada cerita.